Bhotani mzonsundu ngenxa kaYesu inkosi yethu nomsindisi wethu okwanguThixo wethu. Sithetha ngamaphupho namhlanje, amaphupho asemini namaphupho asebusuku. Ingabe uphuphe ntoni wena? Asujongeke lo Mandela sijonge kwincwadi kaJoeli uthu u28. Kothi ke emva koko ndithulule umoya wami kulo lonke uluntu, bashumayele bofambithe baprofete, onyana neentombi zenu, amaxhego aphuphe amaphupho, abafana babone imibono. Lilizwi likaThixo eli lithetha icebo likaThixo, into ayihlelileyo uThixo nento eselisenzeka, kuba uThixo uthethe into yobana uzawuthulula umoya wakhe phezu koluntu lonke ukuze babone imibono, baprofete, baphuphe amaphupha abantu bakaThixo. So ke loo nto selisenzeka njengangoku. Kukho ke amaphupho abuya kuThixo, kukho amaphupho angabuyi kuThixo kodwa abuya emgodini, abuya esihogweni, abuya kuSathane, abuya kwelabafileyo. Lo maphupho angamaphupho okubulala, angamaphupho okulahlekisa, angamaphupho amabi, amaphupho afana nomuntu ophuphayo engumuntu oyindoda aphuphe elele nomuntu ongumama, nomuntu ongumama aphuphe elele nomuntu oyindoda besenza ukwabelana ngesondo. Liphupho elibi nelelisikizi fanele nobana ungalithandi empilweni yakho, kube nento yenzayo ngelo phupho wakho ulisuse empilweni yakho. Kube khona iphupha lophupha ngeenyoka, ibe khona iphupha lokuphupha ulunywa zizinja, ibe khona iphupha lophupha usitya ukutya kuthiwe uphuphe udliswa, funeka uvuke uphalaze ngenxa yento yobana ubuphupha usitya. Maninzi kamaphupha alolo hlobo ukulahlekisa. Amaphupha abuya kongendawo okufanele into yobana xa uvuka ekuseni uwathandazele bangenzeke empilweni yakho, uba loo moya mawukushiye, loo moya mawungenzeki. Umoya ke wabantu abaphansi, umoya obuya emgodini, ngumoya ohambelana namaphupha ololo hlobo. Abantu abakholwa kuloo nto, abakhula kulo moya, xa bewacacisa amaphupha bawacacisa ngokwendlela yakwelo cala labafileyo, yakwelo cala lasemgodini likaSathane. Xa uzawuthatha amaphupho akho wase kubo bayawacacisa ngolo hlobo. Kodwa ibe khona amaphupho alungileyo, amaphupho abuya kuThixo, angamaphupho abuya phezulu ezulwini, amaphupho angengcebiso, amaphupho angokunika ulwazi ngokuThixo. UThixo uthetha nabantu bakhe ngamaphupho, uthetha nabantu bakhe ngomoya wakhe nangemibono. Yinto yenziwa nguThixo le. Amaphupho ke angakaThixo abanakwazi ukwacacisa abantu abangabantu abakholelwa kwabafileyo, abantu bomoya ophuma emgodini, abantu bomoya kaSathane, abanakwazi uwacacisa ngendlela elungileyo amaphupho angamaphupho kaThixo. Exesheni elininzi uThixo uye athi amaphupho akhe awavale into yobana abantu abangengoba kaThixo, abangamazi uThixo, bangakwazi uwacacisa, bangakwazi ukuwabona loo maphupho. So ke ungalenza iphutha loba uthi unomoya kaThixo, uthi ungumntwana kaThixo, uthi ukholwa kuThixo, uthathe amaphupho wakho uwase ebantwini abangakholwa nguThixo, abantu abakholwa ebantwini abaphantsi kwimimoya yabantu abafileyo. Ndithi ke xa unosaya iphupha lakho abantwana abanjalo bawukulahlekisa, ulahlekane nento uThixo bekucebisa ngayo, nento uThixo bekuyala ngayo, nento uThixo befuna uyenze, ugqibele ungayenzanga ngenxa yento yobana uthathe amaphupho akho wawase ebantwini abarongo. Ingabe uphuphe ntoni? Ingabe uyawakhathalela namaphupho akho? Ingabe usaphupha na okanye awuphuphi? Hlobo luni lamaphupha ophupha ngalo? Xa sizawulala ibalulekile into yobana sithandaze ngamaphupha ethu, sithandazele uba singabi namaphupha amabi, singabi namaphupha abuya kwelobumnyama. Siwathandaze loo moya, siwunqamle empilweni yethu, siwutshise, siwugxothe loo moya ngegama likaYesu Kristu, ngamandla umoya kaYesu Kristu, umoya oyingcwele nezithunywa zakhe. Ngoba xa sithandazela amaphupha, sithandazela amaphupha amahle uba makenzeke empilweni zethu xa silele, naxa kusemini sinemibono, sibe nemibono emihle. Naxa sivuka ekuseni sinoxanduva loba siwathandazela amaphupho ethu esiphuphe ngawo, uba mabi siwanqamle, siwasuse angenzeki, uba mahle sithandazele uba makakhawuleze enzeke. Ngoba sakuba sithandazile ngamaphupho, sithandaza ngomoya kaThixo ngokukholwa okusenhliziyweni, ngamaphupho asenhliziyweni yethu, sithi sakwenza loo nto sinika oMikhayeli, oGabriyeli, sinika amakherubhim namaserafini into yokokubana akwazi ukusebenza ngalamaphupha ethu esiwaphuphe, ayenziwe akhawuleze enzeke empilweni yethu. Amaphupha anamandla
okusibulala, anamandla okusiphilisa, anamandla okusisindisa, anamandla okusisa entshabalalweni. Amaphupho fanele siwathathele ingqalelo xa sivuka ekuseni, xa siwaphuphile, naloo mibono siyibonileyo, ngoba yonke loo nto ibonisa ukuthi kukhona ezimpilweni zethu, uyasebenza, fanele simkholwe, uyathetha ngamaphupho nabantu bakhe. Xa ndinokwenzela umzekeliso, zininzi indawo eBhayibhileni ezithethe ngamaphupha. Kuyafuneka uyifunda iBhayibhile uzowazi kabanzi ngamaphupha. KunoDaniel, kunoJoseph, ngabona abantu abagqamileyo endabeni edibaniselene namaphupha. Leyo nto ofuna uyazi. uDaniel bengengompuphi kodwa bengumcacisi wamaphupha endaweni yaseBhabheli, ecacisa amaphupho ebephuphwa zinkosi zakhona. Amaphupho apho uThixo bewavale uba iinyanga, osiyazi, amagqirha nabathakathi bangakwazi ukuwacacisa, kodwa kucacisa umuntu onomoya kaThixo kuphela. IbenguDaniel becacisa amaphupho weenkosi zaseBhabheli. Amaphupho abuya kuThixo bengakwazi uwacacisa. Bewacacisa bani? uDaniel, anikwe izikhundla, abe ngumuntu omkhulu ngenxa yokwazi ucacisa amaphupho kaThixo, ngenxa yoba nomoya kaThixo, ngenxa yobukhulu boThixo wakhe. Naye uJoseph ngokunjalo endaweni yaseGibhithe, indawo yase-Egypt, yaseYiphutha, apho ebekwazi khona ucacisa amaphupho, njengoba wathi ephupha amaphupho angengomso lakhe, wamonelwa ngabafowabo noyise. Wathi ke waba sendaweni yaseYiphutha, apho wafika khona wacacisa amaphupho wabasebenzi bakaFaro, enzeka ngohlobo awacacise ngalo. Kwathi amaphupho abuya kuThixo, ayenza uThixo uba amakaphutshwe nguFaro. Zathi iinyanga, osiyazi, amagqirha nabathakathi bakwaFaro bangakwazi ukuwacacisa amaphupho akhe. Kwathi kwabiza uDaniel, unantsika uJoseph. uJoseph waba nguye olicacisa iphupho lakhe, wakhutshwa nasentolongweni, wanikwa isikhundla, wangumuntu omkhulu ngenxa yamandla kaThixo wakhe, ngenxa kamoya kaThixo wakhe owawuphezu kwakhe, uJehova ephezu kwakhe. Wanikwa isikhundla esikhulu, waba ngumuntu ohloniphekileyo nomuntu omkhulu ngenxa yamaphupho. Amandla amaphupho. uThixo amaphupho angawakhe uyawavala babantu abangenamoya wakhe, abangamazi, bangafikeleli ekutheni bakwazi uwacacisa, bathethe ukuthini, bangakwazi ukuwahlalutya. Ingabe xa sowuphuphile amaphupho wakho wasa ebantwini abanomoya kaThixo na, okanye wasa ebantwini abanomoya wasemgodini na? Ngoba le nto ufanele uyazi uba inamandla ukubutshabalalisa ubomi bakho, inamandla ukukusindisa ubomi bakho. Masijonge futhi elinye ivesi. Le vesi siyifumana kwincwadi kaMateyu 2:13. Zakuba zimkile iingcali, kwabonakala isithunywa senkosi kuJosefu ephupheni sisithi, vuka uthathe umntwana nonina ubalekele eJiphutha, uhlale apho de ndikuxelele kuba uHerode uzimisele ukumbulala umntwana. Apha ke funeke siqonde nantsi into. uMaria ebendiselwa kuJosefu. uMaria wabona umbono, isithunywa sathetha naye, amehlo akhe evulekile, ehlele emini, wabona umbono, waba ngathi usephupheni. uJosefu yena xa sifika isithunywa sifika ngephupha, elele ebusuku, simxelele umyalezo, simxelele into ezakwenzeka, simxelele into makayenze, njengoba sisiva apho kuthiwa makabalekele endaweni yaseJiphutha, apho ayawuhlala khona ade axelwe nguThixo ukuba uyicebo likaHerode kukubulala umntwana. Eli liphupha lokusindisa ubomi bakhe umntwana noJosefu mnye nonina womntwana uMaria babalekele endaweni yaseJiphutha. Liphupha elalibuya kuThixo, eli lingadingeki ucaciswa, elingadingi into yobana lixelelwe abantu, into efanele uvele uyenze kuba uThixo uthethile ngalo iphupha. Ingabe uThixo uyathethana nawe ngamaphupha? Ingabe uThixo uyathethana nawe ngemibono? Kufanele uyithandazele le nto, ngoba into efanele yenzeke empilweni yethu, into ezakwenzeka empilweni yethu, siwathathele ingqalelo amaphupha. Ingabe yaphupha na wena? Uziphupha, uzibona uphi? Amaphupha anamandla ukutshintsha ubomi babantu. Mna ndine-true story endifuna ukuxelela yona, into eyenzeka. Ugogo wam kwicala langakulomama kwam wayengumuntu wasewisile, engumuntu okholwa kakhulu ewisile, esede wanxiba i-red bhatshi enesiphika enesinqwazi esimhlophe.
kodwa waphupha iphupho apho waphupha khona ezibonisa emanzini angcolileyo, amanzi omlambo ongcolileyo, ebona abantu abanxibe isinxibo seZCC bembhaptisa. Kulapho waphuma khona wisile wayongena encaweni yase ZCC. Ubomi bakhe ke baphelela apho kulo cawe. Uyakuzikhela kwezakho kuba lo moya ngumoya owawuright kanye ngumoya owawurongo welo phupho, uzawuhlalutyela ngokunokwakho. Kodwa ke into endifuna uyazi into yokubana amaphupho anamandla ukutshintsha ubomi bakho. Masifunde ivesi endizawuvala ngayo, incwadi yezenzo 16:9. Xa babe lapho ke ebusuku uPawulos wabona umbono, indoda yaseMakedoni yayimile imcenga isithi, yiza apha eMakedoni uzokusinceda. Liphupho eli lavela kuye ayilophupha lasebusuku kodwa liphupha lasemini, ngoba ngumbono lo amehlo akhe ayivulekile, wayengalalanga xa isenzeka lento. Kusemveni kwento yobana babe sendaweni yaseGalati kwindawo yase-Asariya, umoya kaThixo wabalela uba mabashumayele apho. Bathi besana loo ngxaki wabona lo mbono ke ngoku uPawulos omyalela into yobana mabaye endaweni yaseMasedoniya. Kulapho baya khona ke bawushumayela khona kwenzeka khona imimangaliso kaThixo esiva ngayo kwincwadi yezenzo. Into ofanele uyazi ngamaphupho uba uThixo uyasicebisa, uThixo uyathetha ngathi ngemibono namaphupha. Eli lizwe siqale ngalo elikwincwadi kaYoweli liyazalisekiswa kule ndawo esifunde kuzo apho uba amaphupha nemibono iyabonwa. Amaphupho kaThixo eprofeta ebantwini abazalana noThixo, abantu abamaziyo uThixo. uThixo kuyathetha nathi ngamaphupho. Loo nto ithetha uba fanele siwalumkele amaphupho ethu, fanele sijule endaweni yamaphupho ethu, siyijongisise indaba yamaphupho ethu, singayithathi kancane. Ngoba awuma une-career uyibona ngokwephupho lasemini, uhleli emini ubone i-career usebenzele phezu kwayo loo nto, uba ube yiloo nto oyibonileyo emaphupheni akho kamoya. Amaphupho asebusuku namaphupho awulele, imbono oyibonayo emini. Ubona ntoni wena xa usemini? Uphupha ntoni ebusuku? Ngokuba kukhona into ufanele uziphuphe, kukhona into ufanele uzibone. uThixo ethetha nawe kuyala empilweni yakho ukuze wazi uba fanele ubuyephi, ufanele ube luphi uhlobo lomntu, yintoni ofanele uyenze. uThixo uthetha uthini kuwe? Ngabe xa sethethile na uThixo uye uyisephi loo message? Uyise ebantwini abamaziyo uThixo kwaye abantu abangamazi uThixo na? Ngoba uThixo uyathetha nabantu bakhe ngamaphupho. Loo nto ayiyomfihlo. Uba ufuna ukwazi, funda iBhayibhile uzoyazi ngokujulileyo into yamaphupho uba ihamba njani, uzohlakanipha ngokwamaphupho, thandaza ngokwamaphupho. Xa ungakamamkeli uYesu Kristu, nguYesu Kristu onamandla okucacisa amaphupho, nguYesu Kristu onomoya wokucacisa amaphupho, nguYesu Kristu onamagunya phezu kwempilo yonke, unamagunya nje nakwelabafileyo, unamandla phezu kwalo elabafileyo. Uyakwazi ukulimisa elabafileyo lingakwazi ukwenza into elihlelileyo, ngoba uyasicebisa ngawo amaphupha la asambulela izinto ukuba sizibone, sizazi izinto ezizakwenzeka, sithandaze ngezinto. Ngoba xa sibonisa izinto suye sibonisele uba sithandaze ngazo. Uyamdinga uYesu Kristu oza kunceda ngamaphupho, uyamdinga uYesu Kristu oza kunceda ngemibono. MntakaThixo, uma ungamamkeli uYesu Kristu, mamkele, lithuba, lixesha, kufanelekile. Awunaxesha elinintsi emhlabeni, le nto ufanelekile uba uyenze. Ngokuba uthini ke? Umamkele uYesu Kristu ukuze empilweni yakho zilunge izinto. Mawuthi usathatha eso sigqibo ke, ndiyakusikelela mna egameni kaYesu Kristu, ndiyakusikelela ngamandla kaThixo. Ndithi ukuthando, uxolo, umsa nenceba kaba uJehova mayihlale nathi sisonke singabantwana bakhe, nabo ubukhona benkosi yethu Yesu Kristu nobudlelwane bomoya oyingcwele mabuhlale nathi sonke ngoku ide ibe ngunaphakade, engumbusi wethu, umlawuli wethu. Amen.